Assalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Seg yeffeɣ-d la recette mcewwek. Ḥwaǧeɣ ṛebɛa tmellalin, ṛebɛa ifuṛas n tmellalin. Ajmamel ur yettaweḍ ara lkas n sskeṛ. Wayeḍnin nnefs lkas n wudi, rniɣ-as zzit. La moitié d kawkaw, tayeḍnin d lluz. Sachet la levure chimique akked sucre vanille. Aqa lmelḥ obligé. Tura ad kmaṣiɣ ad rẓeɣ ṛebɛa tmellalin-nni. Aha, kmaṣiɣ deg wudi. Ad kmaṣiɣ di sskeṛ. Ad rẓeɣ. Tlata ifuṛas, tmellalin, yiwet complet. Tlata d ifuṛas kan. Mbeɛd ad kmaṣiɣ sskeṛ vanille. Aqa lmelḥ, lbenna kan. Mbeɛd ad kmaṣiɣ ad xelḍeɣ. Ati xelṭeɣ-t armi yuɣal icanji la couleur. Tura ad geɣ nnefs-nni lkas n wudi akked zzit. Armi ad rnuɣ. Ad xelṭeɣ qbel, mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer ǧenǧlan. Ad rnuɣ ǧenǧlan. Ad rnuɣ ǧenǧlan-agi. Ad rnuɣ lkas-nni n lluz akked kawkaw. Ad xelṭen da. Ad s-rnuɣ ṛebɛa tɣenǧayin Maïzena. Lfarina, heggaɣ-d sin lkisan, mbeɛd ad waliɣ ma yella i tawi sin lkisan-agi neɣ ala. Sɛiɣ asaci la levure. Ǧǧiɣ-t waḥed 5 dqayeq, 10 dqayeq, uɣaleɣ-d ɣur-s. Tura ad ddmeɣ, ad kkseɣ aɣummu, ad s-xedmeɣ akka, hati. Ddmeɣ tagi. Hati. Xedmeɣ akka. Hati. Xedmeɣ akka. Ad tt-id-ssisneɣ da. Tt-id-ssisneɣ d lmelli n tmellalt. Tt-id-rreɣ ɣer lluz. Akka. Akka. As-xedmeɣ akkagi. Axaṭer ad d-alint. Ad rnunt ad cebḥent. Aql-i moitié kan. Sih, rniɣ tayeḍ. Sxemmeɣ akka. Sih. Akka. Ssasneɣ-tt-id deg lmelli n tmellalt. Ad s-rnuɣ akka. Sxemmeɣ akka bac ad yeṭṭef. Ad ddmeɣ ta. Ad tt-serseɣ zdaxel. Hati. Ad ddmeɣ aɛeqqa n lluz. Hati, sxemmeɣ akka. Hati. Nti tura kfiɣ-tent-id. Ad tent-rreɣ ad d-wwent. Nti. Jemɛeɣ-tent-id akk akka. Ad tent-rreɣ ar lkuca ad d-wwent. Ffɣent-iyi-d lhant. Mbeɛd, akken ad wwent, ad sent-txedmem akka yiwet n tɣenǧayt n winat, n tament. Ad teww azal n 10 dqayeq d taxfifant. Ad s-tgemt akka, tzemreḍ ad s-tgeḍ snat, tzemreḍ ad s-tgeḍ yiwet. Sent-tgem akka akkagi tament.